Saudara-saudara, ya itulah tadi cara main nangkep golok di jurus Betawi ini. Ya, yang pertama cara nangkep golok ya. Yang pertama, ya. Yang pertama dari dalam ya, secara pelannya, cocok. Nah, ini kita ambil. Nah, udah kita ambil ininya nih, ya. Ini kita ambil tuh. Jadi adanya sendi ini, sendi ini kita cekal sama kita tuh, kita kunci tuh. Nah, ini kita ambil nih, tuh. Mau kita kesini boleh, ya. Mau kita kesini boleh, mau kita, nah, tuh. Oke, perhatikan saudara cara ngambil golok musuh ya di silat Betawi ini. Ya, nah ini kena nempel, ambil ini, ya ini tuh, ini kita tangkup langsung, pegang ini nih, nih udah kita pegang, ini kita cekel keras, umpamanya keras tuh, cekel. Nah ini tuh, oke, tuh, cekel, tuh, cekel, tuh. Oh iya, umpamanya bang, dari ini nggak ketangkep, hindarinnya gimana bang? Hindarinnya, nah secara pelannya, bacok tong. Nah hindarin, nah ini kita ambil buru-buru nih, ini kita ambil, kita kutrik. Tuh. Nadinya nih, nadinya coak sedikit, nih pakai ini kita coak, tuh sakit ya tong. Nah kalau misalkan keras, ini nggak mungkin, kalau nadi sih pasti golok copot, nadi, ya umpamanya lebih keras lagi, jempol, tuh, jempol, kelingking, tuh, kita patahin, ya, udah kita patahin nih, ntar copot sendiri nih golok nih. Lagi, oke, ada tong. Nah, ini betot, pegang, bisa nancep senjata makan tuan nih, tuh. Nah, misalkan dia ngeles, nah tuh, senjata makan tuan, iya, ngeles lagi. Nah, ini tuh, tekuk sini bisa, kita ambil ke sini bisa, kita patahin jempolnya bisa, kita ini nadinya kita congkel, urat nadinya kita putusin bisa, baru kita ambil. Tuh. Pull down. Tuh. Tuh. Ingetin. Tuh. Oke. Ini sekedar contoh aja ya. Ya, bukan golok beneran tetapi golok bohongan. Ya, sekedar contoh bagaimana kalau kita menghadapi serangan golok dan tangkapan ambilan golok tersebut, yaitu tadi ya. Ya itu aja yang bisa saya sampaikan di dalam video ini. Saudara-saudara, apabila saya di video ini ada kekurangan atau kesalahan dari omongan saya, ya baik omongan kecil atau kasar, saya minta maaf ya. Ya itu aja saudara-saudara video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.